Je suis Anne-Estelle Dalpon, artiste-auteure, romancière, prête-plume et officiante de cérémonies poétiques. Je vois le monde en images et je danse avec les mots. Seule ou avec mes invités, je fais briller des histoires. Celles que l'on se raconte, celles qui nous révèlent, celles qui nous émerveillent, celles qui nous chouchoutent autant qu'elles nous chahutent. Installe-toi confortablement et écoute, tout simplement. L'arbre qui saignait de l'or. Bonjour ma chérie, c'est maman. Je sais que tu n'as pas vraiment entendu ma voix ces dernières semaines. Il n'y a pas si longtemps, elle n'était pas aussi éraillée, ni saccadée. Pardon de pleurer autant, et de te secouer de tous mes sanglots. Est-ce que tu te terres pour ne pas penser à celle qui a englouti ton papa? Si tu savais, ma crevette, c'est pas du tout ce que j'avais imaginé, pour toi, pour nous. Chaque soir, je m'endors en me disant que demain, ça ira mieux. Mais c'est pire. La douleur, l'absence, les souvenirs, l'avenir. Tu ne dois pas comprendre grand-chose à ce que je te raconte. Entre la mère muette et celle qui divague, ton papa me disait toujours que j'étais sa faux folle. Sans lui, je n'en suis plus que la moitié. Folle, juste folle, assise sur ses troncs, les cheveux en vrac, mes godasses pleines de boue, et seule, en pleine forêt, et toi qui m'ignores. Je te comprends, j'étais tellement au fond de mon trou que j'ai presque oublié qu'un cœur battait là-dessous. Mille pardons, ma louloute. J'ai perdu la notion du temps en même temps que le chemin pour rentrer. Mais rentrer où? Ma maison, c'était ton papa. Les clés sont quelque part entre la terre et le ciel, entre les vers et l'éternel. Je pensais être comme ces troncs, abattus, laissés dans un coin. On passe à côté sans les voir. Tu sais, j'ai répété à ton papy, à la voisine qui se mêle de ceux qui ne la regardent pas, à Tata Paula, à tous ceux qui ont osé me dire qu'il fallait remonter la pente. Je leur ai crié que c'était impossible, qu'aucun arbre déraciné ne pouvait jamais se relever. Mais j'avais tort, ma pucinette. Et si tu ne dois te souvenir que d'une seule chose, c'est de l'arbre qui saignait de l'or. Il est juste en face. Tu ne peux pas encore le voir, toi qui te caches sous ma peau. Immense, il souffre mais il est encore debout, décharné, abîmé, des trous énormes dans son tronc. Amputé sur presque toute la hauteur, des branches entières ont été arrachées avec violence par je ne sais quelle force extérieure. C'est moche d'être autant amoché. Et puis, il y a ces guirlandes d'or qui dégoulinent. L'arbre a saigné, ou pleuré, ou les deux. On dirait que quelqu'un a pris des seaux entiers de sève pour reboucher les trous, et que ça a débordé de partout. Mais personne n'a fait ça. Tout seul, il a pansé ses propres plaies. Il a déversé de son essence, de son âme, pour que les déchirures cicatrisent. En combien de temps? Combien de litres? Peu importe. Il a réussi. Il est vivant, il est fort, et quand tu seras assez grande pour comprendre, il n'y aura sûrement plus aucune trace de son chagrin. Ma louloute, j'ai enfin compris. Je crois, oui, je crois que je suis comme lui. J'ai cru que je m'écroulais, mais c'est faux. Bien sûr, je saigne, et je pleure. Encore et encore, des litres comme lui, et ça déborde et ça dégouline, comme lui. Et je suis moche et amochée, comme lui. Mais peut-être que de tout cela va sortir quelque chose de beau, qui sait, comme lui. J'ai pleuré pour toi qui ne le peux pas encore.
et ton petit cœur a battu assez fort pour que le mien ne lâche pas. Ensemble, nous allons guérir, comme cet arbre. Je te le promets, je nous le promets. Alors, viens, tu peux naître, je suis prête.